Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, hăng tơlơi pơsit, pơkra glaĭ pơga, tring hơyang, kơñăm nao gah tơlơi kơñăm, blung phŭn lĕ, pơplih tơlơi pơmĭn kơ ană plơi amăng tơlơi bruă pơđĭ tui krăm gơnam mă mơ̆ng pơga. Rĭm anai năm kơ tring hơyang, amăng tơlơi bruă ngă bruă, bă kơ hmâo tơlơi pơtô brơi, kơñăm brơi rơđah rơđong, brơi kơ ƀing ană plơi, gah kơyâo pla, ană hlô rong djơ̆ klă, hăng hmâo tơlơi dưi klă kơ anai năm. Hăng tơlơi mă bruă sĭt nik yŭn anai, tơlơi pơsit kơ tơlơi bruă pơkra glaĭ pơga kơ hơyang, hlăk sĭt nik mŭt nao amăng tơlơi hơdip, hăng dưi hmâo ană plơi mŭt hrăm tŭ ư hrăm, đah mơ̆ng ngă bruă. Hăng brư̆ brư̆, dưi pơjing rai tơlơi bruă pơkra sĭt nik amăng tơlơi bruă pơtrŭn hĭ tơnap, ƀơi dŭm tring kual čư̆ kar hăng hơyang. Phạm Quang, lĕ sa kual klong kơ kual Vị Xuyên, tring hơyang. Anai năm anai, hmâo tơlơi klă lĕ, glai tơnah prong prin, tơhnă, ƀiădah tơlơi tơnap tap lĕ, ia krô khăi ƀai. Ăt yua anŭn, hlâo kơ anai, lu pơga amăng să juăt lui raih rŏk čă, hăng lu mơta kơyâo pla pơmŭt nao rai, anŏ yua ba glaĭ gah krăm gơnam ber. Tơlơi pơplih dưi pơjing rai, lơ̆m thŭn 2020, să Phạm Quang, lĕ anai năm blung phŭn, dưi ruah tŏ, đah mơ̆ng mă bruă lŏng lăng, tơlơi mă bruă pơkra glaĭ pơga. Să anŏ amai Đặng Thị Dung, mŭt hrăm amăng tơlơi bruă pơkra glaĭ pơga, lơ̆m blan 9 thŭn 2020. Pơga 1200 met vuông, dưi rơmet set dŭm mơta kơyâo pla ča čŏt. Ră anai, ñu dưi pơblang pơrơđah brơi, pơplih kơyâo pla jing pla phŭn thanh long, lĕ kơyâo pla djơ̆ klă, gah hăng kual tơnŏk kơƀah ia anai. Lĕ sa amăng dŭm să anŏ ngă bruă lŏng lăng blung phŭn, să anŏ amai dưi gum djru brơi blung phŭn 200 tơmơ̆ng bê tông, hăng abih bang akŏ kơyâo pla. Tơdơi mơ̆ng giăm sa thŭn, phŭn thanh long tơgŭ klă hiam, pơphŭn hmâo bơnga, klơ̆ng hlâo, thŭn tal klâo, amra brơi hmâo boh hơđong. Lơ̆m mă phŭn thanh long tơgŭ klă hiam, ƀơi dŭm pơga dŏ rơhông kơ să anŏ ñu, dưi pơblang pơrơđah brơi, pơtô brơi pla pơsar hrăm hăng dŭm mơta kơyâo ber hrơi. Klâo blan akŏ thŭn, rơkơi bơnai ñu pla hrăm hăng phŭn tơmŭn kai, ba glaĭ kơnơ̆ng prăk hmâo mă 20.000 prăk. Ră anai, amai pla thim phŭn rơtă, kơnơ̆ng kơ 45 hrơi, phŭn rơtă brơi pĕ hmâo boh laih. Ră anai rĭm hrơi, amai dưi pĕ dŏ 30 kĭ rơtă, hmâo mă rĭm hrơi dŏ 500.000 prăk. Tơlơi mă bruă anai, blung phŭn kâo ăt wil bơngơ̆t mơ̆n, tơdơi anai, dưi hmâo ƀing apăn bruă pơblang pơtrŭt kâo, kâo ƀuh anai lĕ, kiăng pơkra glaĭ pơga, ba glaĭ kơnơ̆ng prăk hmâo mă brơi kơ să anŏ, kar hăng blan pă, kâo bă kơ hmâo mă mă mơ̆ng 3 truh pơ 5.000 prăk. Lĕ anai năm blung phŭn, mă bruă lŏng lăng pơkra glaĭ pơga. Blung phŭn, să Phạm Quang ruah tŏ 10 să anŏ ană plơi, đah mơ̆ng mă bruă lŏng lăng. Tơdơi anŭn, ngă bruă pŏk prŏng, truh pơ 183 să anŏ kơ să. Dŭm să anŏ dưi ruah tŏ bă kơ lĕ să anŏ hin tơnap, jĕ giăm hăng hin tơnap. Lĕ jơlan mă bruă phrâo, yua anŭn, tring hơyang hmâo pioh rai sa pĕt rơma glai prăk brơi kơ să, đah mơ̆ng pơtrŭt ană plơi pơplih tơlơi pơmĭn. Kơnơ̆ng prăk gum djru anai, dưi ba rai gah hăng gơnam yua, kar hăng kơmăk klăm, akŏ kơyâo pla, ƀôdah gơnam yua đah mơ̆ng pơjing blung phŭn. Tơlơi bruă pơkra glaĭ, dŭm tơlơi pơplih ƀơi pơga kơ pô kơ ñu, hăng dŭm anŏ yua ba glaĭ gah krăm gơnam, ba glaĭ blung phŭn, hăng glông sôi, ngă pơjing rai tơlơi pơplih klă kơtang amăng rĭm čô ană plơi amăng să Phạm Quang. Găn gao mơ̆ng ngă bruă amăng rơbeh sa thŭn, jing hơdră pơkra glaĭ pơga anai, dŭm să anŏ hơdĕč pơkra glaĭ pơga kơ gơñu, să anŏ pă hmâo tơlơi tơnap gah khoa học, ƀôdah kiăng tơlơi pơtô brơi, hmâo tơlơi ƀar war hiam pă, jing să amra pơđah ƀing apăn bruă, dŭm pôt mă bruă kơ să, nao gum djru brơi kơ ană plơi, blung phŭn, dưi pơplih kơ tơlơi pơmĭn, tơlơi thâo hluh kơ ană plơi, kơ tơlơi bruă pơkra glaĭ pơga, pơđĭ tui krăm gơnam kơ să anŏ. Tơlơi kơñăm phŭn lĕ, pơđĭ glông krăm gơnam brơi kơ să anŏ. Mục đích chính là thu nhập cho các hộ gia đình để tạo kinh tế hộ gia đình là từng bước được nâng lên. Mă mơ̆ng tơlơi mă bruă lŏng lăng ƀơi să Phạm Quang, Ban Chấp hành Đảng bộ tring Hơyang hmâo ba rai tơlơi pơsit mrô rơma kơ tơlơi bruă pơkra glaĭ pơga, pŏk bruă ngă brơi kơ ană plơi, tơlơi pơhrăm mơ̆ng pơtrŭn hin tơnap brơi kơjăp hơđong, rơnŭk mơ̆ng thŭn 2021 truh thŭn 2025. Tơlơi pơsit anai ba rai tơlơi kơñăm, pơplih tơlơi pơmĭn, jơlan mă bruă kơ ană plơi, phŭn lĕ gah hăng să anŏ hin tơnap, jĕ giăm hăng hin tơnap, kơ tơlơi mă bruă pơga, pơƀut pơtô brơi, gum djru brơi kơ ñu pơkra glaĭ pơga kơ pô kơ ñu, đah mơ̆ng pơjing rai tơlơi mă bruă hăng kơnơ̆ng prăk hmâo mă. Ngă bruă tơlơi pơsit anai, thŭn 2021, 356 să anŏ hin tơnap, jĕ giăm hăng hin tơnap 11 kual, plơi prŏng, hăng giăm 209.000 met vuông glai tơnah pơga, dưi ruah tŏ đah mơ̆ng ngă bruă. Hơdră anai dưi mŭt nao amăng dŭm tơlơi bruă ngă rơđah rơđong, hăng hlăk dưi ngă pơjing rai lu tơlơi pơplih ƀơi rĭm pơga kơ rĭm dŭm să anŏ. Kơnơ̆ng kơ dua thŭn hlâo, ayŏng Lý Văn Thu ăt nanao khŏm nao mă bruă pŏk ataih, đah mơ̆ng hmâo mă kơnơ̆ng prăk. Lŏm anŭn, 1,29 hecta pơga kơ sa anŏ ñu, kar hăng lui raih, bă kơ kơyâo ča čăt. Samơ̆ ră anai, tơdơi mơ̆ng giăm sa thŭn, pơga kơ sa anŏ ñu, dưi pơplih phrâo phrang. 1,29 hecta ră anai, dưi pơkra pơgaih, pơklah rơđah rơđong, kiaŏ tui rĭm mơta kơyâo pla sui thŭn, hăng 400 phŭn boh kruĕ, klep hrăm mơ̆ng dŭm mơta phŭn kơyâo ber hrơi, kual tơnŏk rŏng hlô, ñu rŏng apui, hăng rŏng sa, hăng kual tơnŏk sang dŏ kơ ñu. Đưm dih ƀơi anai lĕ glai alai, kơyâo glai lu biă mă. Lŏm anŭn, kâo juăt nao pơ lu tơnŏk, kâo ƀuh glai tơnah kâo lu, lui raih tui anŭn ƀuah biă mă. Tui anŭn, thŭn phrâo rơgao, đảng kơnuk kơna hmâo tơlơi bruă pơkra glaĭ pơga, đah mơ̆ pơplih ƀơi să anai. Abih bang tring, kual, plơi, să, bă kơ gum djru brơi kâo, đah mơ̆ ƀar war glaĭ tơnŏk rŏng hlô, mă bruă pơga. Samơ̆ tơlơi bruă pơtăp pơtă, pơklah dŭm kual tơnŏk đah mơ̆ pơtăm pla tui anai, kơ rĭm sa anŏ, lĕ sa amăng dŭm tơlơi bruă blung phŭn, dưi ngă bruă amăng tơlơi bruă pơkra glaĭ pơga ƀơi Hà Giang. Rĭm sa anŏ, dưi hmâo ƀing apăn bruă gun juăt kơ anai năm, pơtô brơi, pơblang brơi, đah mơ̆ ƀar war glaĭ dŭm glai tơnah kơ sa anŏ, brơi hmâo khoa học, brơi djơ̆ klă, kơñăm nao, hrăm mơ̆ng kơjăp kơ tơlơi klă hiam, vệ sinh môi trường, hrăm mơ̆ng pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ. Amăng tơlơi ngă bruă, jing sa amăng dŭm tơlơi yom prŏng, lĕ pơtô brơi, kơ hăng dŭm tơlơi bruă ƀar war glaĭ pơga, kiaŏ tui djơ̆ tơlơi kơñăm, đah mơ̆ pơkra glaĭ pơga. Yua kơ hlâo dih, dŭm sa anŏ kơ ƀing ta, tui tơlơi juăt lĕ, mă bruă kiaŏ tui tơlơi juăt, gơñu ƀu hmâo tơlơi pơtăp pơtă, samơ̆ gơñu hor pla ƀơi tơnŏk pă, gơñu pla ƀơi anŭn. Hăng lu mơta kơyâo pla, ƀu hmâo anŏ yua ba glaĭ gah krăm gơnam. Pơphŭn mă mơ̆ng tơlơi anŭn, jing dŭm tal apăn bruă đảng, kơnuk kơna să, mŭt hrăm đah mơ̆ gum djru, pơblang pơrơđah brơi kơ ană plơi, pơtăp pơtă glaĭ pơga, ruah tŏ dŭm mơta kơyâo pla, ba glaĭ anŏ yua glông, ba mŭt nao amăng tơlơi mă bruă hơđong klă. Hăng tơlơi pơsit pơkra glaĭ pơga, thŭn 2021, să Linh Hồ, dưi ngă bruă ƀơi 21 anŏ. 6 blan kŏ thŭn anai, hmâo thim 21 să anŏ ngă bruă pơkra glaĭ pơga. Yua anai lĕ, tơlơi mă bruă phrâo, dŭm să anŏ, bă kơ lĕ să anŏ hin tơnap, jĕ giăm hăng hin tơnap. Yua anŭn, ngă bruă dŭm hơdră bruă pơjing kơ să kar hăng Linh Hồ, dưi pơjing rai, dŭm pŭt mă bruă, hrăm mơ̆ng ƀing apăn bruă gun juăt, đah mơ̆ pơtô brơi, gum djru brơi, phŭn lĕ mă mơ̆ng hơdră pla, čăm mai brơi dŭm mơta kơyâo pla phrâo, ƀơi pơga anai, tơdơi mơ̆ng dưi pơkra glaĭ. Yua anai lĕ, sa mơta kơyâo pla phrâo, hăng phrâo ba mŭt rai ƀơi anai năm, ăt kar hăng kơ să anŏ kâo. Thŭn blung phŭn, mă bruă ăt pơblô tơlơi tơnap tap. Tơdơi mơ̆ng dưi hmâo kơnuk kơna kơ plơi să pơtô brơi, jing să anŏ mă bruă tui. Yua anŭn, kơyâo pla plai ƀiă tơlơi hơlet ngă pơrăm, hăng tơgŭ klă hiam. Hăng dŭm tơlơi pơplih ƀơi pơga kơ gơñu, kơ hăng dŭm tơlơi čang rơmang, dưi ba glaĭ, mă mơ̆ng dŭm tơlơi bruă pơkra glaĭ pơga, dưi ngă pơjing rai tơlơi tơhram prŏng. Tơhmô kar hăng ƀơi kual Vị Xuyên, thŭn 2021, amăng tơlơi pơsit kơ tring, anai năm anai. Klơng hlâo, amra ngă bruă 25 să anŏ, samơ̆ truh ră anai, hmâo laih rơbeh 400 să anŏ čih anăn, rơkâo kiăng pơkra glaĭ pơga kơ să anŏ kơ gơñu. Là cái khâu tuyên truyền. Thứ hai ấy là khâu tập huấn để cho người dân hiểu được thế nào là khoa học kỹ thuật trong trồng trọt và trong Tal sa lĕ, tơlơi bruă pơblang pơrơđah brơi. Tal dua lĕ, pơtô pơtep brơi. Đah mơ̆ ană plơi thâo hluh gah khoa học amăng tơlơi bruă pơtăm pla, hrăm mơ̆ng tơlơi bruă rŏng hlô. Lơ̆m tơlơi thâo hluh klă laih, gơñu amra ngă tui. Kiaŏ tui tơlơi pơtô pơtep, hăng dŭm anai apăn bruă kơ kơnuk kơna, amra ƀar war, gum djru brơi ană plơi. Anai lĕ, tơlơi pơsit mŭt nao amăng tơlơi hơdip, dưi hmâo ană plơi tŭ ư biă mă. Đây là nghị quyết mà đã đi vào cuộc sống, được người dân rất đồng tình ủng hộ. Ngă bruă tơlơi pơsit kơ bruă pơkra glaĭ pơga, tring Hà Giang, ăt kơñăm rĭm anih năm, kiăng lăng ĕp, kiaŏ tui tơlơi dưi klă rơđah kơ rĭm anih năm, đah mơ̆ ngă bruă tơlơi bruă anai brơi djơ̆ klă. Yua anŭn, ƀơi lu anih năm, kơ tring, hmâo laih dŭm tơlơi bruă hơdĕč rơgơi, thâo pơčeh, ba glaĭ dŭm tơlơi pơplih rơđah rơđong, amăng tơlơi bruă pơkra glaĭ pơga. Thanh Vân, lĕ să kual klong kơ kual Quản Bạ, tring Hà Giang. Lĕ anai năm, dŏ ƀơi kual tơnŏk čư̆ klom pơtâo. Sui anai, ƀơi să Thanh Vân, tơnah rơpih, klĕ tơnah phang khong, tơnap biă mă amăng tơlơi mă bruă pơtăm pla kơ ană plơi. Ƀiădah, hơdră pơkra glaĭ pơga, hlăk ngă pơjing rai tơlơi pơplih. Dŭm rơdeh čâo tơnah, tuč rơnuč, hlăk dưi hmâo ơi Then Chính Thắng, tuh mŭt amăng pơga kơ gơñu. Hmua anai, hlâo dih bă kơ pơtâo, Ñu kơnơ̆ng kơ pơtăm pla đa sĕt kơtơr, dŏ glaĭ pă kơ rơ̆k čă soh. Mă mơ̆ng hơdră pơkra glaĭ pơga, ñu dưi hmâo sa plơi iâu pơtrŭt hăng pơtô brơi, đăm pơkra glaĭ glai tơnah mă bruă. Dŭm pluh rơdêh čâo tơnah, dưi hmâo ơi blơi, pah arăng čâo hăng tŭ mŭt ƀơi anai, lĕ anŭn lăp glaĭ, lĕ anŭn čai tơhnă, lăp hĭ boh pơtâo. Pơtâo ră anai, dưi hmâo ñu rơmet sĕt, pơdă kiaŏ tui rĭm rŏh, pơgom hĭ pơga kơ ñu, đăm hmâo tơnah huai tơsor. Mơ̆ng blung bă kơ pơtâo soh, lĕ anŭn kâo khŏm pah rơdêh kuĕ, đăm hmâo arăng teh, lĕ anŭn arăng teh kiăng, ƀing ta čai tơhnă, lĕ anŭn ƀing ta mă apah, đăm hmâo arăng tuh tơnah, tuh giăm 50 boh rơdêh tơnah, dưi ngă pơjing hma tui anai, kâo sĭt nik, hăng hmâo tơlơi čang rơmang, dua rơkơi bơnai ƀing gơmơi, amra plơi ƀiă tơlơi gleh glar, mă bruă hmâo hmai, đăm hmâo klă hloh, hăng pơklaih anŏ yua hloh, brơi kơ sa anŏ. Tuh tơnah, lăp pơtâo, anŭn lĕ tơlơi bruă gun klă kơ kual kuan ƀă Lăi Hasa, hăng dŭm kual glông čư̆ pơtâo Lăi hrŏm, amăng hơdră pơkra glaĭ pơga kơ tring Hà Giang. Ƀơi dŭm pơga, dŭm hma hlâo kơ anai bă kơ pơtâo, ană plơi dưi iâu pơtrŭt, đăm hmâo tuh tơnah, đăm hmâo mă bruă. Dŭm tơnah dưi tuh ƀơi anai, kơpal đa sĕt biă mă lĕ 60 băn, đăm hmâo tŭm pla dŭm mơta phŭn kơyâo sui thŭn. Tui juăt, kơnơ̆ng prăk đăm hmâo tuh tơnah, lăp boh pơtâo, tŭ 20 truh pơ 50 rơbăn prăk, kiaŏ tui pơga. Yua kơ ƀing mơnuih mŭt hrŏm, bă kơ lĕ dŭm sa anŏ hin tơnap, jĕ giăm hăng hin tơnap, yua anŭn tring Hà Giang hmâo tơlơi bruă gum djru brơi pơčan prăk, lu biă mă lĕ 30 rơbăn prăk, dưi gum djru brơi kơnơ̆ng prăk ană amăng 30 blan. Hrŏm hăng anŭn, đăm gum djru brơi dŭm sa anŏ hin tơnap, jĕ giăm hăng hin tơnap, dŭm tal apăn bruă kơnuk kơna tring Hà Giang, lơ̆m ngă bruă tơlơi pơsĭt, bă kơ iâu pơtrŭt dŭm tơlơi mŭt hrŏm kơ dŭm khul apăn bruă, dŭm khul pơgơ̆r kơ anih anŏm, đăm gum djru brơi kơ ană plơi, gah rai mă bruă pơkra glaĭ glai tơnah, phŭn lĕ gah dŭm anih anŏm kual glông čư̆ pơtâo, kar hăng kual kuan ƀă, jing tơlơi mă bruă pơkra glaĭ prŏng biă mă. Dŭm tơlơi mă bruă nao gum djru kơ dŭm khul apăn bruă tui anai, dưi hmâo anih anŏm pơgơ̆r nanao. Lơ̆m hmâo hơdră, tơlơi pơsĭt kơ tring, kơ kual, ngă bruă truh pơ anih anŏm kơ ƀing gơmơi, gum djru pơkra glaĭ pơga, jing khul apăn bruă dân quân kơ xã, ăt mŭt nao amăng tơlơi mă bruă. Iâu pơmŭt abih bang khul apăn bruă dân quân amăng xã mŭt nao, gum djru brơi rai mă bruă brơi kơ dŭm sa anŏ, đăm hmâo pơjing rai brơi kơ anih anŏm, dŭm tơlơi mă bruă lŏng lăng, mơ̆ng anŭn, ngă tơram brơi dŭm sa anŏ pơkŏn, mŭt hrŏm, đăm hmâo pơkra glaĭ pơga, đăm hmâo pơđĭ glông kơnơ̆ng prăk hmâo hmai brơi kơ sa anŏ. Mă mơ̆ng dŭm glai tơnah dưi pơkra glaĭ, dŭm anih anŏm kơ tring Hà Giang, pơƀut pơblang pơrơđah, pơtô pơtep brơi kơ ană plơi, pla dŭm mơta kơyâo pla hmâo tơlơi gun klă kơ anih anŏm, kơñăm nao, pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ, anŏ yua glông sui, ƀơi rĭm blah pơga. Sa anŏ ơi Lý Đại Thông, mă mơ̆ng tơlơi bruă pơkra glaĭ pơga, glai tơnah pơga kơ sa anŏ ơi ră anai, dưi ƀar war, jing dŭm kual tơnŏk pla kơyâo ƀu hmâo boh. Rơbeh 1 hekta glai tơnah, ră anai, dưi pơđah jing dua kual, pla dua mơta kơyâo pla phŭn, lĕ hŏng ƀu hmâo pơjeh, hăng phŭn lê nung, hơđăp lĕ, dŭm mơta kơyâo ƀu hmâo boh, hmâo tơlơi dưi klă kơ anih anŏm. Mă mơ̆ng dŭm hơdră pla, kỹ thuật čăm e, ñu dưi hmâo ƀing apăn bruă kơ anih anŏm pơtô brơi, gum djru brơi. Kơnăm mơ̆ng anŭn, truh ră anai, dŭm glai tơnah pla kơyâo ƀu hmâo boh kơ sa anŏ ơi, dưi tơgŭ klă hiam biă mă. Hăng yom biă mă lĕ, hơdră pơkra glaĭ pơga, dưi pơplih tơlơi pơmĭn kơ ƀing ană plơi kar hăng ñu. Mình muốn có cái thu nhập đấy, mình phải cải tạo tốt và phải chăm sóc tốt để có cái thu nhập cho gia đình. Trong đó thì tôi thấy rằng thì Kiăng hmâo kơnơ̆ng prăk hmâo hmai, ƀing ta khŏm pơkra glaĭ glai tơnah, khŏm čăm e brơi klă. Amăng anŭn, kâo ƀuh kơyâo ƀu hmâo boh, amra ba glaĭ kơnơ̆ng prăk, hăng kơmlai glông hloh yap hăng dŭm mơta kơyâo pla pơkŏn. Hlâo adih, kâo ƀu thâo pơkra glaĭ pơga lĕ hiư̆m pă ôh, dưi hmâo ƀing apăn bruă pơtô brơi, jing kâo mă thâo, pla kơyâo pla hiư̆m pă, čăm e hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn kâo mă thâo. Wĭ wang pơ anăp kơnh, ƀing gơmơi kơñăm nao, ngă pơjing rai sa kual tơnŏk pla kơyâo ƀu hmâo boh. Hrŏm dơ̆ng, amra pơgơ̆r dŭm hợp tác xã, amra mŭt hrŏm nao rai, đăm hmâo blơi pơgrô kơnăm pơgrô brơi kơ ană plơi. Hăng tơlơi pơsĭt pơkra glaĭ pơga, tring Hà Giang, kơñăm nao kơ tơlơi kơñăm, blung phŭn lĕ, pơplih tơlơi pơmĭn kơ ană plơi, amăng tơlơi bruă pơđĭ tui krăm kơnăm mă mơ̆ng pơga. Pơ glông sui, kơñăm nao, rĭm sa anŏ, amra pơđĭ tui dŭm mơta kơyâo pla, ană hlâo rŏng, ƀơi pơga kơ pô kơ ñu, jing sa kơnăm pơgrô. Rĭm anih anŏm, kar hăng kual kuan ƀă, amăng hơdră ngă bruă, bă kơ hmâo tơlơi pơtô brơi, tơlơi kơñăm brơi rơđah rơđong, brơi kơ ană plơi gah kơyâo pla, ană hlâo rŏng brơi djơ̆ klă, hăng hmâo tơlơi dưi klă kơ anih anŏm. Dŭm tơlơi bruă pơkra glông sui, gah tơlơi mŭt hrŏm, tơnŏk blơi pơgrô brơi ƀơi dŭm kual tơnŏk mă bruă anai, ăt dưi hmâo dŭm anih anŏm kơñăm nao rơđah rơđong. Ƀing gơmơi, amra ngă bruă yŭn anai, yap nao truh pơ tơlơi mă bruă glông sui brơi kơ ană plơi. Anŭn lĕ, lơ̆m ngă pơjing rai, mă mơ̆ng bruă pơkra klĕ pơga, dưi pơjao brơi ƀơi tơnŏk dŏ pô, hrŏm hăng tơlơi rơbeh, amra dưi pơkra nao pơ tơnŏk pơkŏn. Anŭn lĕ, pơjing rai tơlơi mŭt hrŏm nao rai, amăng tơlơi bruă pơkra klĕ pơga, kiaŏ tui rĭm grup kơjâo pla, ană hlô rŏng, hmâo tơlơi hrup hrăm nao rai, jing ăt yap nao, truh pơ tơlơi bruă, pơtrŭt kơtang tơlơi bruă plơi pơkra tơdơi anai. Tơlơi tal dua dơ̆ng lĕ, dŭm gơnam pơkra gun klă, kar hăng phŭn pơgang, ăt hmâo pơjing rai dŭm hợp tác xã, mă mơ̆ng dŭm hợp tác xã dưi pơjing rai, ăt ngă pơjing rai, tơlơi mŭt hrŏm nao rai, kơ tơdruă dŭm hợp tác xã, klĕ hrŏm hăng hơdră anai, blơi tŏ gơnam pơkra kơ ană plơi, amăng tơlơi bruă pơkra klĕ pơga. Ƀu kơnơ̆ng kơ Vị Xuyên, ƀôdah Quản Bạ, tơlơi pơsit kơ tơlơi bruă pơkra klĕ pơga, hlak dưi ngă bruă ƀơi 11 kual, plơi prŏng kơ tring Hà Giang. Thŭn 2021, đŏng mă kơnơ̆ng kơ hmâo 356 sa anŏ mŭt hrŏm, pơkra klĕ pơga. Samơ̆, sĭt nik yŭn anai, hmâo truh pơ 806 sa anŏ čih anăn, kiăng kơ mŭt hrŏm, hăng 517 sa anŏ ngă bruă laih. Rơngiao dơ̆ng, hmâo 443 sa anŏ, ƀu djơ̆ lĕ sa anŏ hin tơnap, hăng jĕ giăm hăng hin tơnap, samơ̆ ăt mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă anai. Hăng tơlơi mă bruă sĭt nik, tơlơi pơsit anai, kơ tơlơi bruă pơkra klĕ pơga kơ tring Hà Giang, hlak mŭt nao amăng tơlơi hơdip kơ ană plơi, hlak sĭt nik mŭt nao amăng tơlơi hơdip, dưi hmâo ană plơi tŭ ư mŭt hrŏm. Hăng brư̆ brư̆, dưi jing tơlơi bruă pơkra sĭt nik, amăng tơlơi bruă pơtrŭn hin tơnap, ƀơi tring kual čư̆ kar hăng Hà Giang.